mengikut jejak langkah pasukan Indonesia, iaitu mencari sebuah ramai pemain warisan yang ada, dan apa akan berlaku kepada pemain-pemain yang sudah sedia ada yang memang dah ada experience. Mari kita tengok balik siapa pemain warisan yang kita ada sekarang ini. Harimau Melaya rugi doh tak ambil player-player ini. Korang tahu tak, kita ada 3 pemain warisan yang tengah beraksi kat EPL sekarang. Kebetulan pula posisi yang mereka main adalah kawasan yang perlu dikukuhkan dalam skuad Harimau Melaya. Nenek Emil Smith Rowe berasal dari Rembau Negeri Sembilan. Bekas bintang Arsenal yang kini main untuk Fulham boleh digunakan sebagai attacking mid atau sayap kiri. Seterusnya, ini pemain kawasan tengah yang serba boleh. Sebelum ni abang memang nak dia masuk Manchester United tapi sudah dibeli oleh Chelsea. Keenan Dewsbury Hall padu babe dan dia ada darah Malaysia dari neneknya. Marcus Tavernier pemain Bournemouth juga ada pertalian darah Malaysia melalui datuknya yang berasal dari Melaka. Dia juga boleh mengisi kawasan tengah dan juga sayap kiri. Sebagai bonus, boleh ambil budak darah Selangor Ethan Whitley yang main untuk Akademi Manchester United. Dia ni striker muda yang sangat berbisa. Bayangkan guys, kalau 4 orang ini ada dalam skuad Harimau Melaya, tambah pula Captain Burnley Josh Brownhill, meletup geng. Tanyanya cuma satu, emangnya dia mau? Tak habis-habisnya supporter bola Malaysia ingin naturalisasi pemain-pemain Liga Inggris yang katanya ada darah keturunan Malaysia, tapi kebanyakan malah kena prank. Begitu sulitkah untuk menyaingi Indonesia sampai-sampai Malaysia getol mencari pemain keturunan dari Inggris? Sudah jelas kata Ketua FAM Datuk Hamidin, kita sulit saingi Indonesia karena Indonesia punya banyak pemain keturunan di Belanda. Sedangkan Malaysia sedikit, itu pun kebanyakan fake. Komentator bola Malaysia sendiri sampai bingung soal naturalisasi pemain di timnas mereka sendiri. Tak ada banyak pemain naturalisasi yang dapat diandalkan. Bahkan selepas AFF ini, apakah pemain naturalisasi mereka akan diparkirkan di kursi panas? Atau mencari bibit baru lagi? Seperti timnas Indonesia yang terus mencari pemain keturunan di Belanda. Mereka saja masih tanda tanya dampak malu dari gagalnya Josh Brownhill yang ternyata tak punya darah Malaysia. Adakah yang daripada skuad Piala AFF ni akan ada kekal ataupun ada penambahan baru? Itulah persoalannya. Itulah persoalannya. Apabila telah pun disebut-sebut bahawa nak menguatkan pasukan mengikut jejak langkah pasukan Indonesia, iaitu mencari sebuah ramai pemain warisan yang ada, dan apa akan berlaku kepada pemain-pemain yang sudah sedia ada yang memang dah ada experience, yang berpengalaman mewakili pasukan Harimau Melaya. Apakah mereka ni akan ditolak ke tepi dan menampilkan pemain-pemain dan juga pasukan yang betul-betul baharu dalam pusingan kelayakan tersebut? Sebab ramai yang tak pasti. Kita kena tunggu. Anda pun tak pasti, saya pun tak tahu apa yang bakal berlaku nanti. Komentator bola Malaysia sampai mengatakan tidak menaruh yakin sepenuhnya kepada pemain naturalisasi mereka. Apakah mereka datang karena dipaksa atau terpaksa? Atau benar-benar karena panggilan hati untuk Malaysia? Mari kita tengok balik siapa pemain warisan yang kita ada sekarang ini. Kalau kita dapat lihat pemain-pemain yang ada, kita boleh katakan kita amat berbangga sebab kita memiliki Corbin Ong yang mempunyai semangat yang begitu tinggi. Kita ada Stuart Wilkin yang juga bersemangat bermain. Dahulu kita ada Brandon Gunn. Kita ada Matt Davis di bahagian kanan yang memang all out sentiasa. Dan kita ada Dion Cools, kapten kita. Kalaulah pasukan kebangsaan ini dapat menemui lagi 4 ataupun 5 pemain seperti Dion Cools ni, insya-Allah pasukan kita akan kuat dan kita akan lebih stable. Okey, saya tak menafikan pasal pemain-pemain tempatan. Pemain-pemain kebangsaan kita juga adalah pemain-pemain yang wajar dan juga patut masuk dalam pasukan kebangsaan, dan jangan terlalu mengharap jangan terlalu mengharap kepada pemain warisan. Kita tak pasti apakah mereka ni datang kerana dipaksa ataupun terpaksa. Sedangkan pemain yang kita ada ni sebenarnya mereka memang perlukan pendedahan dan mereka perlukan peluang untuk bermain dengan pasukan kebangsaan. Malaysia pun akui kalau sulit untuk melampaui Indonesia. Soal naturalisasi, begitu banyaknya pemain keturunan Indonesia di Belanda yang bermain di Liga 1 Belanda. Tapi yang pasti ya, Teguh Saudi dikatakan pemain-pemain warisan Indonesia kualitinya lebih baik kerana beberapa daripada mereka bermain di Division 1, Eredivisie misalnya di Eropah. Jadi di pihak Indonesia sememangnya bangga dengan keadaan itu, kualiti yang ada skuad utama. Actually rakyat awal-awal tidak bangga because kita ambil pemain luar yang sudah ready made lah ya. Tapi because and then Eric Thohir pandai
approach itu Dewan Rakyat Indonesia kan, kita sudah berpuluh tahun mencoba tidak pernah ada result yang bagus. Ini yang kita ambil player warisan pun bukannya just pick and choose macam itu. Ini ada darah dari either ayah dia, mak dia atau nenek dia, macam-macam itu. So jadi nationality itu masih ada. Jadi especially kalau opening bila nyanyi lagu Indonesia Raya, almost semua mereka boleh menyampaikan gitu kan. Jadi disitulah slowly kita rakyat boleh terima yang pemain warisan tu kita adopt untuk Indonesia punya tim.